Ti Masakbayan Full Episode Channel, agyaman kami itipan na kangegem, ti episode itaket mabalin nga mang pabigbig itiriknam. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, ket sumkad met itirik nana. Managsaksakit ti anak ta. Numaisan to na doktor. Magasan na ti bagbagina. Ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akon traum akanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay no sikan ti mapanaginrol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko numalpas ko dayta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sika ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti aginrol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya. No pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo amauray. Marigatan na kiyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan na bali kumaan, no nasalunat ka. Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumumon ti gatas mo, tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaag a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabigbig-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat. Sa anak na salunat. Kastalaang ti atap mo. Kompleto kay ti agas ken vitamins. Kabaalam dayta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan kumakin na doktor ti alaag? Di na ko mapaayon. Taday ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen madam, ngam masya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabaulan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalon at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tananga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing ngam siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat ti dini sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpad. Ay, kasta kumaamin na tao, suset. Man nakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaan lang timod mo no agliday ka. Agyaman iti kinasingpat mo agayam, suset. Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir. Umunagan.
Nagtaarman di katugaw mo itay ijay ron. Boyfriend mo ka di? Gayem ko, ngamsaan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal, ti adda iti panunot na. Saan kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay anti panagadal. Mhm. Depende matkit di jay tao. Dumting to day tapanawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam ka tadila mon friend. Apay, nasair ka kadi. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak namin ijay gayam mo. Kat adda bakbakla na. Pag kuna ang ba't nga dabak-bakla na? Saan ba't nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sa laang ti kasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ay sus! Nagsauti na singpet. Apay, siya, sa anak ana singpet. Kumusta nga'y tinagmalam mo iti pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Naruama ko ni tigatas a kanayon mo atimplaen. Ubingak pa'y. Kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsakak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Urayaw awir naklaan. Aging gaita, aw awer ka paylaeng. Siyak paylaang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadagiti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oo, agmay sa kamot ita dito'y library, Susan. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga no saan pa asimbang pet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka kadi, no saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo man ti sungbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti into na ram. No amumla kuma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak ng ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak ng kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pam dayta, friend. Pagbaga mamait ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbahin iti asawa na Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray sika, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyesa ti madyong. Ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapandak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan kuman kasarita ijay balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakumati apo. Ayan ka din ni Mamam Barok. Jak mo lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di. Kat, kumusta matan ti marikrik nam? Medyo mayat mat lolo. San aliwayan ni yaya ti mangipalagip iti agas ko.
Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo. Wan lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi, ang amawan matakunam. Ala, agsubliak tulangan no addanton ni mamam. Naimbag mata na sabat ka, solidad. Imbag ko nam nga masuron kan samot, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjongan. Anya ko matidakas na no ijay madyungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam a babae dayta. Kanayon lakit din nga ijay madjongan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laang mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amuna ka di? Ha? Nakita ka ngagpaiso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Jose. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibaga. Siyak ni Kathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tay nawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin atawa kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, nagkasangay katawisan nak. Mapanak mat mawan mayran apapanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nakto kumaat tamapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di? Kaya't ko makita ti balay da. Apay ka din nga interesado ka ni Dennis. Nataarang amin. Kanla nga na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang tibiyag na. Namin anun anangagkukan kaday ta imbagam analiday. Apay ka di? Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawaten kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangagnakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel. Kaduan aman nugal. Numaabak. Ad-daun na latta ti agsugal. Tabarang makasubbot. Banag akam mali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapu iti sugal. Kan ad-adakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan. Ayan ni mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kuana? Diyak ngamin nakita. Manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na. No saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di amapan ije madjongan? Ha? Ay, jak manam mo. Maulawak yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ije ospital, Barok. Yaya, kanayon ka di ni mama ije madjongan? Ay, jak manam mo, Barok. Maulawak yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ije ospital, Barok. Unyaya, maulawak ka talaga. Ha? Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mga laki ti taksi apagluganan ta. Ay, no adda ko man ni papam. Ison ti mangitulod ka data. Sige man nga yaya.
Sige, rumwartahan. Isang girmulatan itilugahan. Taawagak ni mamam. Unyaya. Iturog ko pa eh. Ay, una yan. Saan mo't ang makontak ni mamam? Sige, taawagak ni papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Solidad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Iso ada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Wen, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Wen, sir. Madama atam taminganda. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti silid na. Wah, sigurado abim mababanen ti hemoglobin na. Ay, Kas iti sigod. nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May salang nga awag ko kenkwana. Nakasaganan ti papanan na silid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day tabanag. Awan gayam. Ayan ka din ni Solidad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Oh, agyaman akunay kan ka. Yaya. Kasanon no awan ka. Hello. Asiin no daytoy? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga ada ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Aday ti ospital ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumitngeten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Solidad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita. Wen, ma'am. Ah, Dua kami laang ijabalay, idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko laang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo. Simangpot kamot laangan si kaaman lugaan. Ha? Apay ang makapungtot kayo? Kan, apay ang nasip nga tibalay? Agingay ta. Di mo pa'y ammo tinapasama kiti anak mo. Aday di ospital. Idento ta adda kay di madjungan. Ha? Ni Maria, nakaluto ka din? Kasano ang nakaluto? Kadiso nga ron, tinagipan iti anak mo iti ospital. Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, iti kasapulan na ka, ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagas tantulangan iti ipatik out tama kan. Ta sigurado ang mabisin dagiti aday iti ospital. Uray siyak, mabisinak matan. Ay, naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwartayo lang ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapagnamnaman. No sa anak nga imay ditoy, kasanaw ti anak mo ang mabisbisin ni ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Diyak amo akas to iti mapasamak. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo. Naka-silent gamin. Diyak amo nga umawawag kayo. Imbag ket ti yaya ni Dennis. Tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang lang nga aramidan na ti pagrebangan na. Tatangtang danak kat nga ron. Ket sika. Ar-aramidem ka di ti pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita. Kat sumaysayatan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta. Tanusaan. Jak ammo ti sawak.
Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano ija ospital ni Dennis. Ha? Apay kano? Anya tinapasamak kan ko ana. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak ija ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao anala ka maakaran. Di mo ko naanapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis ija ospital. Sa maysa, saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talaga nga do ti amo may papankin ni Dennis ha. Nabayag kami nga gayam. Tinapod no agayam, uray anya ti mapasamak, agayam tulat ta. Kumusta ti apo ko ta? Bakit? Pimipiamatay na. Ay kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sabay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Amaimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talget tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan Dennis? Agpaimbag ka, tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka, napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, ang maidalitak. Rumbang laang, tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. Nuad damad di ang mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay, numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alwa no kasta. Anya day ta, agwa bindeta? Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid iho. Adun tilangan mo iji pagadalan. Agi na naapay ko ma. Sakbay asumrel kak manan. Awan ngaminton ka ba alamon? Mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maadaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho. Adun to timang dayaw kanyak, numaysakan ton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan? Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study ka laangan. Dayta mo tinapanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Ta kumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak, apat gan na tikid daw ko. Kano ti umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayam mo ani Suset. Mabalin ka di tikas jay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan. No ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaeng, tapno makainana ka? Masiguradok. Asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardeng pailaan ti agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, no ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study.
When tapno maasikaso ka naimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din, iti plano yung ag-modular ni Dennis. Wan mat, maawatan ni din ti sasaada ni Dennis. No siyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay pay lang amin nga agadan, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kayat apaayon ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpat na nga anak. No siya, apay kit din atong palag ti saan kumat apagasman. No way. Dayta ti nagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta apanagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatag ti computer kong ag-research. Aginanakamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak an abannuga kon. Aginanaakmat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat ngamin akas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak no mabalinlat ta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis. No lakit ti mayat tirik na, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa. Tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laang ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako namasan ang makapasa. Gapo ta binasa na laang ti libro. Diferensya jay addamang yesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. Anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso. Tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang. Kablaawan ka no nagripaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabailam ka din ti makitest? Unsuset, iso nga imayak. Kalpasan ti test. Agawid ak mutlaeng. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyamanak, suset. Ket good luck mat. Sapay kuma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matunag. Una. Adday tan. Umunagan ti profesor, amang tad iti test tayo. Agyaman ako naikan ka, suset. Good luck, mat. Sapay kuma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak. Una. Adday tan. Umunagan ti profesor, amang tad ti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka. Damagan na siguro. No kabalakon ti makites. Talaga ka di ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo. Sanak mat nga agkakapsot. Bimabala ngamin ti hemoglobin ko iti kalabas. Isuan na ulaw, ken nagkapsotak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nam. Wan mat, uray ko la impuyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test.
Sigurado nga uray ni Dennis, nababamot. Urayon tayo pa'y Madama pa'y nga igurkurik ni sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na pa'y ti answers. Sakbay akinorek na ti papel ni Dennis. Ang mga no nagkamali tinang korek iti papel ko. Apay anababati na alak. Ibagam takitaan na naimbag. At dapay mo ti blackboard ag iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Konakto pa yan na lain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka, iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak man Imbag nga rod. Tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro anangato tinaala na. Saan mat anak lecture? Mamati ka ka din na nalaing tigayim ko. At dapay mat may sa semester nga agadal tayo. Ija ito ti pakakitaan no talaga analaing ni Dennis. Ika gumaak. Anang aton tumanan ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no cum laude ka pa Ika gumaak matiagbalin ang magna cum laude. Amangan no saan lang ang magna cum laude. No di kat summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho. Uray at darikrik naam, kansan ka na pa ni pagadalan, ta dito'y kakat nga rod balay ang nag-review, na nga to pa'y laing tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli iti entablado ang mangawat iti pamadayaw. Masigurado ka cum laude kanto, iho. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasaan na kamang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong, ti kunama. Di ka man mangdadaol iti mood alaklakayan. Sige, mama, papa. Mapanak pa iti silid ko. Diyak pa'y ngamin nakapelas. Kalpasan ang makapulas ka, umay kanto ijay kusina, barok. Nagmerienda kami kadagiti gagayam ko ijay kantin, yaya. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, mayat ka din tiriknam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanya, yaya. Dayta ti trabaho, barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ti pangibilbilangak ka, barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamot ten, ti pangibilbilangak ka. Sikat inakariknaak, iti pudno apang matag. May kagkagumaan latamot ti apo ko ta ti agadal, uray kas niya ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da, oray saan anap na pa di pagadalan. Taijay balay dakat nga rod ang nag-adal. Self-study ako nada. Nalay nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na. Gapo, tanagpursige. Sana tubangkan kwa na, ti kinadat sakit na. Madanagan aklag, tama nga no may dali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga gripaso. May mayat ko mangamin, no sana tay mabayag a kurso tinyenrol na. Kumaa. Ngam ipapilit mo't ngamin ni Solidad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana. Mabalin ka di asan nga ijay madyungan ti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadyong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak lang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit lang ti pustami kadagiti kakadwak. Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pa'y. Manumot lang ayan, ti itay-tayak.
Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dram, numabayag ang nakataya? Kastamot na ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si Kamet, nagbasit kunak lang arudan. Nasakit pa ila tinakam mo? Padasam man nabilangan ti abak mo, manipod inrugim ti nakimadyong. Adda ka din nasayaat ang nagunod mo? Itaman pa'y ana isarog ka dito balay. Awan mo't madyong ditoy. Awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ako mapay lati kwartayo. Tapno mapan mo isugal. Sana para sugal ti kwarta. Agawid kan no pagsugal mo ti mayam. Isublik mo't laang inton malam, mama. Kadno maabak. Kasano kumama isublem. Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramata. Anya ko mati pangaramatam, aber. Adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Ado pa'y mo ti karga ti refiaw. Ta nakita ki dinapana ki di balayaw. Apay ang nakamisot ni Solidad api manaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Saan ko nga inikan? Nasaya tasan mo nga inikan. Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta, maikat na ti panagsugal na. Ibagak tuman kinigari, tasan na nga ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Dayla ang pakitsendana ti ited na. Mayat nga agpaiso na itana panunot mo, tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka na saya ta masakbayan ti manugal akas ken kuana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni Solidad? Awan, papa. Jak amo no napanan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong, tadi mo met ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan iti madjongan, papa. Dahil lapaggatang na iti kasapulan yo ti ited mo, tapno awan pagmadyong na. Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, papa? Himbay nga minumututang kini mamayo iti kwarta iti kalman. Aniya? Apay nga umutang? Kita man ti libre tayo, numanupay ti kargana. Kita agtuman nga agpaiso, papa. Jagmat kinit kita, numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si Kati Kunada akatulong ni Dennis. Husto ka di, nana. Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saan anas ken ama-amwam no asino Damagaklaan no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo, takayat mo amamuan. Basta nasingpat, kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Sika ka di ti yaya na idi ubing? Wen, ang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Dinamag ko lang mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Diyak damdamagan. Diyak magustuhan ti panagsungsungbat ti yaya ni Dennis. Napanikay dya balay da, Dennis? Nagsabat kami jay tiyandaan. Dinamag ko no sigod analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko amaamuan. Nasingpat ti yaya ni Dennis. Ang mga nadala na isawang mo, amadi. Isuasan ang nasaya ti sungbat na ako nam. Diyak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsen ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Naminduak ka na pa ni Jabalayda. Ngam, awan mo tinakitak amadi nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panaki sa una kanya.
Asino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na. Blande tibuok na adi namot bagay. Tanangisit mo't nga rod. Aw mga no ni Kati, yaya. Apay ka di. Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. Di dinamag ko no asino. Kunana asaan ka no anas kan amaamwak ti kinasya sino na. Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti panggut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing ka ngam iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit na sakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi mto taiso. Nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagdwa-dwa ti adda iti panunot na. Apay kastoy dagiti bag ko. Ti lamisita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di, madam. Ay, adda ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi? Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y nga rod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid mi. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbagakan ni sir? Imbagta si Mangpetkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal kay ti silid ta. Agsarita taman itinalapat. Kitaam da ito'y libreta. Ne, apay ka di? Namin adu ang nag-withdraw kay ti kwarta. Ha? Ako Insugal mo ka di ti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadagiti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka din nga agong ungat? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Di ka din agong ungat. Ingatan ko kadagiti inususar tayo iti kusina, kan aminan. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di. Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat idultulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo. Saan na maulit? Ha! Talaga saanin na maulit. Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka man, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangko mi. Insugal amin ni Solidad. Anya? Oh, mas daaw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam ken kuana ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti naramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa, siya kon ti grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbeng laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sikat ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akadwan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapul tayo iti makabulan.
Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kita man ti magasto tayo iti makabulan. Ha? Apay ka di, sir. Itaman pay. Basta tong palam timbagak. Saan mo nga itad ti kwarta paggatang mo kinisulidad? Sikat ti mapanag grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlos ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Addan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sama ta sigurado iti bagbagam? Kunam amapan ka iti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na amapan iti ayan na. Apay asika? Diyak amo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Kanya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isun ti mapan kat alaan na ti kwarta. Kanya nga ro timbagam. Imbagak nga adda pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay iti ruwar ti opisinam, sir. Nasaya ta amom tinaramid mo. Sana rumbang agigamit ti kwarta ni Solidad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin min iti balay. Saan mapagdanagan ti usarinyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan dagita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anagswildon. Ngam di nanitad kan ka ti kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa bahalay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa bahalilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay ka matan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam. Unsuset. Saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo umutlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na po nas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti balegi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Ha? Naggrocery ka, Maria? Para may saabulan samot ton dagiti ginatgatak mo. Ay, day tatibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Day tangamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga aggatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam? Ay,
Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si Maria? Ay, sorry manan, madam. Ay, di ta kayon tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mapalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat matikukuyugan nyo. Mapan kami di library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo di library. Adda ka di assignment tayo? Anya ang subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang. Kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng. Agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw ket nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw. Babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kate. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapul iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apay adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na sikati nang nang tidak iti sweldok. Ita, siyak maten ti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugad. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di. Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta dilangam, anya ti pareko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amkan na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mo't asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramidak. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta. Kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok, ingka maturugan. Dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak. Iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Iyaya. Madlaw ko. Kat napatagkan ka ti salunat ko. Ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napat patag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan tot serbina. Sige, yaya. Tugpalan ka. Maturog ka. Tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon, kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon.
No saanan asyak ti makaala iti pamadayaw. Adon tinagbaligi nga awan na gunod da pamadayaw. Ngem ado met tinakagunod iti pamadayaw. Ngem awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikawa. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kan iti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan naman ang isugal. No inik kam, kaslaim baon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan ko ikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi tilangana. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan matidakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kwa na? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apayakas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salunat ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw. Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawan ka. Ayan. Pagdaksan ka din ni Dennis ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw. Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Na, bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawan ka. Okay lang, madam. Basta ay wanam anaimbag ti anak mo. Katulong ka laang. Amok ti pagsayaatan ti anak ko. Ammom ka di, madam. Jack kayat nga agpuyat ni Dennis. Tama nga no agulaw manan. Napatag kanyak ti salunat na. Ha! Agimpake kan. Pumanaw kan inton bigat. Yaya, apay dagita gargarat mo. Bastos day ta katulong. Pagawid akon. Tadumot di ta ti maala kasukat na. Saan na mabalin, mama? Awan ti makaartap kan ni Yaya Maria. Ha! Di mo ko na nga artapan nak day ta katulong, iho. Mama, agduma kayo iti pagrebangan kan posisyon dito'y balay. Sikat inak, kat isumot ti yayak. Kat, isakit mo day ta, yaya. Jak isakit, ngam jak kayat apumanaw. Anya ti makagapo. Apay adi mo kayat apumanaw. Mama, nagbalinan apas at tibiyag ko. Di nakpulos binaybayan. Nariknak ti panangipatag na kanyak. Apay, asino ti kasuron mo? Bastos day diya katulong. Papanawag ko ma, ngam insakit-kit din ni Dennis. Apay ko maapapanawam tinasing patakatulong. Uray siya, jakmat umanugot apapanawam ni Aya. Apay ka di apag may saan, dak. Ibagam man niya ti basol na, apay apapanawam. Bastos nga rod, di nakamo a respetuan, kat siyak ti amo na. Ibagam man no kasano abinastos na kaakunam. Sug-sug-sugan na ni Dennis asaanan nga agrepaso. Awan kanot serbi ti pamadayaw. Huh, panawan ka man langan, mapanak langan iti ayanda mama. Ita, tawan ni Solidad. Kayat ka makasarita, Yaya. Anya ka di tinapasamak.
Idi madama ti panagripaso ni Sir Dennis, idi rabii. Imbaon ko amaturog, tarabiin. Ngamin, jak kayat ngagpuyat, sir. Dahil ka dilang. Imbaga ni Dennis nga amangan no nababati maala na iti eksamin da. Amangan ka no naawan magunod na apamadayaw. Ket, Imbagak anapatpatag ti salunat na. Ngam ti anyaman apamadayaw, sir. Iso anapan betten naturog. anya ti pakainaigan ni Soledad iti napasamag. Apay anak kapungtot. Nangeg na ngamin ti imbagak, sir. Imay kat dinamag na no apay ka no nga imbagak ti kasjay. Anya matinsungbat mo. Imbagak, anapatpatag ti salunat ni Dennis. Tama iparit nga rod ti agpuyat ken kuana. Iso aday jay, nagpungtot ni madam. Itay bigat ka pa'y ngayon may dito'y balay. Apay adi ka pa'y lagaway. Di yu ka di kayat ngagyanak pa'y dito'y balay, mama. Ne, nagapa kayo ka di iti asawam? Itaman pa'y. Pag may saan dakit din iti balay. Napatpatag da di akatulong am siyak. Imposible da ita. Adala siguro saan niyo ang nagkinawatan nga gasawa. Idi papanawak ni Maria. Inggawid da. Idi siyak ti pimanaw ta imayak dito'y. Didak pulos inggawid. Nambaram ko mamang papanaw iti yaya ni Dennis. Manipod o beg. Di makal nga minti ulo na, mama. Nagtubo pa yan ti Sara na. Kasla imposible ngagbalbaliw ni Maria. Am-amok ni Maria. Pati kadida kayo? Kat dayjay ayaya ti ayunan nyo? Saan bahat nga iti kasta? Ngam adala siguro saan nyo ang nagkinaawatan. Anya ka di tinagpasugnudan ni Soledad, Barok. Jak manamukin kwa na, papa. Saan mi ngayon palubos a papanawan na ni Yaya Maria? Dayjay lang met, papa. Unay lakit din ni Soledad. Kasla ubi ngagpampanunot. No kayat na ti agyan dito'y balayo. Bayan tayo pa'y, papa. Saan ko mata pinapanaw? Agawid mo kayat na. Amo naman ti dalan nga agsubli. Wen, makamiris tumatla siguro. Nasaya at matumakamiris, papa. Ngam no papanawin na tinabayagan na katulong mi. Jak ipalubos. Ken sana kayat ni Dennis apumanaw ti yaya na. Napan kayon samot ijay balay, papa. Wen, agrubrubat dagiti agama itay napanak. Didak ka di dinamag. San mat? Dinamag kuno apay apimanaw ka. Kat kunamat ni Gary, adi nakakanumat pinapanaw. Sa anak nga gawid, aging gaadinak umay sukunan. Kasanuno di nakaumay sukunan? Saan ka kadin nga agawid? Saan, papa? Di tuya kun balay nga agnaed. No di mo kaya ti agawid. Tulungam nga rod ni mama may ti trabaho dito'y balay. Agluto, agtalos, ken aglaba. Anya? Umadani man ang midterm exam tayo. Itapay lang, rugyakon tagrepaso. Masapol asyak ti kangatuan ti maala iti test. Kanayon akmat nga agripaso. Ngam saan ko lata maartapan ti kinalaing ni Dennis. Nalaing nga talaga. Naira na laeng mat nga iti kalabas kat basi tinaala. Ngam ikarit. Daytoy sumaruno, syakton ti kangatuan. Isaganam nga rod tay blowout mo Ilibre na kami ija kantin. Kasla jay ar-aramida ni Dennis no agtap iti test wano quiz. Day talaga yan. Chicken feed lang dagita. Talaga man Ngam, apay ngawan pa'y lang ni Dennis. Apay ka di ano awan ni Dennis kat napalalo adanag mo. Dagiti kalabas nga awan ka pa'y. Ada jay kalat nga agabsent oray madama ti test. Tapay. Itaray day di ospital. Taday jay ngamin sakit na. Ay, kaasim. Barok, di ka kadipay mapan iti pagadalan. Papana ko niyaya.
Insapar ko lang tinag-advance review. Adda ngamin report mi school. Anya ka diti kayat mo nga isaganak a meriendam to. Saan niya ya? Mga nagtulangan ije kantin ti pagadalan. Kasta ka di, Barok. Ang litlikam, dagiti maiparit akanem, laglagi pom kumaday ta. Danag mulakin din aya, yaya. Tandaan amin nga iparit mo. Ay, saan asyak ti mangiparit? Ti doktor mo. Iso amasapol nga agtungpal ka. Unyaya, agtong palak. Kunak no saan ka manan nga umay? Nag-advance review ak ngamin para iti maangay a report tayo. Ha? Ita ka din di pa nag-report tayo? Unmat, imbaga ni sir idi last meeting. Sigurado asi ka nga rod manan tinakasagana nga ag-report. Ay, nalipat ang data report. Saan na ka nag-review? Saan na ka nakasagana? Ni man nga rodan Dennis ati kasla professor ijasango. Isagana tamat ti questions ta. Isagana kun ti adoan narigat a questions ko. Sige, intun masong batak ti saludsudyo. Ag saludsudak mat kada kayo. Delikado nga rod no kasta. Amangan numangted ka mat iti question ajak masungbatan. Apaya ka na yun mo akitaan da ita silpon mo, solidad. Pidutam sa inton kuan idisom. Kit-kitaak nga rod no ada text ni Gary. Talaga nga awan, mama. Awagam wenno sika timang text ken kuana. Awan mo't nga rod load ko. Sa may sa, apay asyak ti umuna nga ag-text kan kwa na. Nangalaan na iti swerte na. Apaya sika pa iti napanakkel. Kat sika lang arudan tinakabasol. Nagsorry akmatan kan kwa na. Mabali na nagsuri ka. Ngam, ti sakit tinakam nga impay mo kan kuana. Saan maagasan iti panagsuri lang. Dakal nga min akwarta ti impukaw mo gapo iti bisyom. Kasto'y gayam ti madi nga itdan ti madi apisyo. Ita kadilaang mapanunot mo dayta, kat bakbakatan kan. Ammom kumadayta, no nanakam ka. Awan met ni Solidad, napanan na kadi. Napan siguro nagload. Dimbawat iti pagload na, tanabayag ka no asaan ang naludad, cellphone na. Saan nga ta nga ije madjungan manin tinapanan na? Makamun ano iti madjungan man ang tinangipanan na itiinted ko abasita kwarta. No itay pa'y apimanaw anapan nagload, at dako man. Malaksid no nakitungtungtung pa'y dita. Ay, saad lang agkamali ang mapan iti madjugan. Sayang lang di inted ko apaglod na kuma. Mamuag tula nga madjungan tinagturungan na. Pagsasawa ka talaga. Iso nga inikak takunana nga awagan na ni Gary. Kaya't ko kuma nga ornosen dati linanganda. Kablaawan ka, Dennis. Good performance ka, kuna ni sir. Nalipatak tumat ngamin data report. May saak kumamat at imakdar ang nag-report. Masiguradok ana nga to ti gradom ka ni Sir Dennis. Sika ka no ti kamayatan iti report na. Nasungbatan pa'y amin asaludsuddakan ka. Ket sapay kuma. Taintun madanon ti panagturpos tayo. Ket nasalun atak pay. Kasano ka di ti panagriknam ita? Madi ka di manan? Saan met? Ngam saan tay nga ammo, dagiti mapasamak iti masungat. Sa bagay. Saan tayo tanggal dagiti pasamak? Ngam agtalag tayo kuma iti kaasi ti apo. Naliday ka matasimang bat, papa? Saan ko asinukon ni Mama Medje balay dalolom? Tabarang agbaliw. Nadamag ko anapan kanumanan ije madjongan iti kalman. Inikam ka di iti pagsugal na. Saan? Jaka mo no nangalaan na iti insugal na. Inikanda nga ta. Mapanak to agpasyar iti ayan dalolo. Kalpasan ti klasek. Anya ti aramida mi jay, iho? Inaklag pasyar, papa. Saan mo asukunin ti inam? Bayam nga agyan ijay.
tabareng agnakam. Dimawat ka ko dam iti pagload mo. Ngam sabali tinapanam tanapan ka na kimachong. Kunak namin no umado ti kwarta. Ad damot anaabak nga ma. Ay, talaga nga awan manaknakam mo. Naigumon kan iti sugal. Ay, bimabayan ka man nugal. Kunak ano saan ang maabak? Ay, di ka magrason pay. Uray siyak nga inam, lukwam. Ay, sinalbag ka kiday. Manumot lang day, Jamie. Ay, saan ka na dumawdawat kanyak iti kwarta? Na talaga, di kantonikan! Agyaman na, taumay nakmatla sukunan nun, iho. Sukunan. Imayak, ta ipakaamukan ka ang nagungat ni Papa. Taapay ka no anapan ka manan nakisugal. Ha? Kasano nga muna ang napanak nakisugal? Napanak lang nagbuya. Sa anak ang nakisugal. Saan akas ta tinakadanon kan ni Papa? Nakimadyong ka, kat naabak ka kano. Asino ti salawasaw anang idanon day taken ni Papam? Saan kun adinamag? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kung akban lano may naksukunan. Ngam saan mat gayam? Tamadi at damag ti insangbay mo. Mama, saan kun adinamag? No asino tinangidanon kan ni Papa? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man no may naksukunan. Saan mat tamadi at damag ti insangbay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi para itinasaya at amasakbayan. Hanggang, sika, sabali ti ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laangan agturpos, iho. No ipalubos ti Apo, Mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Adan tumatlaangan anak ko, doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mamam, Barok? Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni Papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu makaamumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmang sukon ken kuana. Saan mo takayat ni Papa mapansukunan? Ay, nasakit nga min tinakam ni Papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinaawatan. Dakkel kan wa kantidad ti impaabak ni Mama iti sugal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta nga min ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid. Ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak nga tao may sukunan ni Gary, Papa. Saan mo anamnamaan? Saan ka kumaamakipin na tangkan? Tas sika ti ayan ti biddot. Sika ka di tinangibagaan na panak manan nakisugal, Papa. Nakitam ka di anapanak iti balayo. Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Asino nga taday di asiping ti dila na. Amo met ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ketap no awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-arami di iti may kaniwas. Nagadungamin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Isu kasayaatan ti lumiklik. No amo madakas, saan mo nga aramiden? Si kamanen ti mapan ag grocery ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo ka di kayat nga agawidan ni Madam ditoy. Adaken ko na dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amang nururayan na kayo amang sukon kan kuana. Nusak ti nakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Ngamiso mo ti nagkamali. Ang di mo't la agawidan, sir. Nusukunag, ang mga nuagpanakal. Kat saan na amarik na kagurak ti panagsugsugal na.
Ay, adda nga rod kada kayo amangurnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknaket, siyak sa ti makagapuno apay apim manaw. Ngam saan anaing kalintigan, ti panang papanaw na ken ka, ngawan mo't basol mo. Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti pananghiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Husto laeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adakos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno adda pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop. Inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga adda dito'y kalsada. Nakita ka naggapo dita pawn shop iti asideg. Ay, inakagdamag iti pawn shop, no anya ti naramid na ijay. Sinalpag, insalda na ti wedding ring ni. Tubusak ti singsing. Saan ko nga urayan ti taning na. Ay, awagak ni mama. Taalaan na ti resibo kini Solidad. Hello, mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Abay ka, day. Ada ka di parikot, Barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di, day, ta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga, Rod. Ubayak di ta. Abay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, mama. Urahin kayo. Ay, sige. Agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, mama. Papanam, tagrubrubuat ka. Imawag ni Garey. Ada ka no importante a pagsaritaan, May. Anya ngay dayta? Mamuak no agsarita ka, May. Isungar da mapahanak iti balayda. Kaslad da sa baling agparparik na kanyak. Anya ngay da ita agparparik na ka. Tsak mawatan tiriknag. Kaslad da pakadanagak at tsak amo. Na mga nupuyat mula da ita. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso da ito'y. Kaslasaan matikunak. Ingka ka aginadahan. Nasaysayaat no aginada ka. Imbagta nakasangpet kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijahin no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay nga insalda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Iso nga insalda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama, saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tiresibaw. Ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Adda ka din dyan, anak mo? Talaga, kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti naramit na. Agasam, ta nakita ni Gary ang naggapo iji pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya ti naramit na ijay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na. Nakula pa na talaga ti utak na. Di na namot aramidin na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga dabisyo na. Di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka ditibag na idikalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti seled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo.
iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tay naktubusan, kababayin ka ni Garay. Anya nga ti aramidan ta iti anak ta. Kasano ang maikat na tibisyo na. Ay, saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga ron tinapatagabahanag. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatag ti singsing ken kuana. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababayin ka ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Suset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis man. Naunday ti panaguray tayo iti panagturpos tayo. Ita, madano nan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso, nagananos tayo iti mano atawan. Ita, apitan tayon ti baligi. Kat day ta baligi. Isu ti pagsamakidan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadi kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol ditoy. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Uwan nga rugyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat ni papa. Ang rumbeng nga adda ko man ni mamam. Saan ka de? Uwan ko ma, yaya. Ngam saan na kayat ni papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka de? No adda ni mamam? Kumaa, tapno naragsak tayo amin iti panagturpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo. Saan da nga imbaga iti pagadalan? No adda award mi. Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, papa. Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamanugal mo. Kasta nga ta, papa. Masiguradok na ita. Agbaligi ti anak mo. Ngem si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, papa. Di dakmat binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, papa. Amangan no agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, papa. Si kakatulong. Madam, saan da nga amo nga imayak? Nasao nga mi ni Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpayso nga imbaga na daytaken ka? Wen madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agungat ni Gary? Ti kunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no ti ruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen madam, numan agungat ni sir. Agkid daw ka iti pamakawan. Sigurado, awaten na ka. Nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen madam, umunaak nga rudan. Mangisagana ak ngamin para iti graduation na. Kablawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho.
Dinak pinay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikari, agbaliwan ko una. Tapno maibagayak nga ina, ti may santon a doktor. No agpayso day tang imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, solidag? Ikarik gari, kat pakawanan ako ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikatakon ti bisyo. Ta, kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ang unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbaetan tayo ni Dennis.